Now, pretty lady, tell me, baby, where did I go wrong? Now, without your loving, baby, my world is going down. He says I this and do that, and this and he a crying, and you are there lying. You is a liar, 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 with the man's on fire. Kalahngan en kupwuren koaros, maing ko, kitail ketin kapaiada kei sapwellimar V6H Radio en Pohnpei. Me kin ketiket rer tungoal ngehi sang dolen ier kousapw doaropwe Pwenet, Pohnpei State FSM. Maing ko, minit 44 pelehlahr kuloak 1, de minit 16 mwohn kuloak 2 nan sapwellimar V6H Radio Station. katepehiong ie. Pwe pein ahmw pilipil men, omw pilipil me ke pilada, ken wie lokolongki ni eseli, ahi ahmw pahn ntinten mwahu, oh wie pereperen, a ke nek wie lokolok. Ke nek wie lokolongki, irahno pwong poatopoat, I kin wie medemedewe mesemwen, sang ni tepin rahn me ke mweselsang ie, I pahn mehla, e sohte katepehiong ie. Pwe pein ahmw pilipil men, omw pilipil me ke pilada, ken wie lokolongki ni eseli, ahi ahmw pahn ntinten mwahu, oh wie pereperen, a ke nek wie lokolok. Kalahngan en kupwuren koaros, kitail ketin komwkomwei sang Sapwellimahr V6H Radio en Pohnpei. Maing ko, minit 11 pwuralahr kuloak 2, nan Sapwellimahr V6H Radio Station. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapei ni kesempwalmar V6H Radio elen Pohnpei. Minit 40 pwelelahr kuloak 2 de minit 20 mwohn kuloak 3 nan sapwellimar V6H radio station. Mwohn atail pahn ketin popohswei nan sapwellimatail program en kamweit, pakair riau me kak konehng en pil pwurehng sansal ong kupwur akan. Kilin pakair sang ohpis en Public Affairs, pakair ong wehi pokon, kepinahn wehin Pohnpei pahn patohwan sakarawei nin duwen koasoandien pali duwau en irelaud duwau en poahsoan en kosonned en wehi pokon en Pohnpei. Lakapw, Mahs 13, pahr 2025, tepda kuloak 10, wasahn wia lamalam en pwihn en kou kosonned en wehin Pohnpei, State Legislature Chamber, pwehn kak sakarkihda duwen mwekid en sapwellimatail government nan pahr en doadoahk 2024. Koaros en mwahngih me sakarada wet pahn pil patoh nan radio tepda kuloak 10 pali menseng en Niepeng, de lakapw, Mahs 13, pahr 2025. Oh pakair wet sang Pohnpei State Public Affairs Office. Pakair sang ohpis en National Election Commissioner Pohnpei. Pakair sang ni ohpis en National Election Commissioner ong koaros me iang doadoahk ong usuhs en Congress. Pakair pahn wiawiong kumwail ansou me check en apwalih usuhs kan pahn mieier. Kaunopada oh ketikihdo sapwellimomwi ID me duwehte driver license, voter ID, passport, government ID oh soangen ID teikan me pahn kamehlelehda me komwi me naineki ID o, sohte emen pahn patohwanda nein emen ah tungoal check. Kalahngan pwehki omwi peikiong pakair wet. Sign, Heinrich Stevenson, National Election Commissioner, ni 11 Mahs, pahr 2025. Maing ko, iei met pakair riau kan me kak konehng en pil pwurehng sansal ong kupwur akan. Minit 43 pwelelahr kuloak 2, kitail pahn ketin sapahlih popohswei nan sapwellimatail program en kamweit. Iet kompoakepahtail mwahnakapw kadek kokoul ngilamwahu James Primo ki ah tungoal koul. Pwurok en limpoak wet, soangsamwoher. Maing ko, kitail ketin kamwehtikilahr. Kilang kesempwal kaselel sang Pwihn Koul Geronimo, Jobless Boys, rahnwet pwonopwon I wonohn. Oh peipeiewengehr kupwur akan sang sapwellimar V6H Radio Ellingen Pohnpei. Minit 7 pelehlahr kuloak 3 nan sapwellimar V6AH radio station. I kin wia mwomwen seri seri. I kin wia mwomwen So Ekis keida, ekis keida, keida. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapaiada kei sapwellimar V6H Radio elen en Pohnpei. Kitail ketin kamweitkalahr ngilen sounkoul kaselel sang mwahnakapw Primus Searcy, oaralap ketikihdi sohte emen me lingan duwehte komwi. Peipeiwong kupwur kan sang sapwellimar V6H Radio elen en Pohnpei. Minit 36 pelehlahr kuloak 3 nan sapwellimar V6AH radio station. We the Travelers Boys want to dedicate this song to the Apan Boys and the Market Boys. 14K. Peli, peli, aniki omw sens mene pene. Saka, saka, toko, sorry for we. Sirei malama. Teri e mutram, peli ki omw sens Thailand. Ni omw peli toki 14K. Peli, peli, aniki sens mene pene. Mehlel ei tieng paliwaramwen, I lelehki dahng kis Thailand, ni omw kilikoki 14K. Peli, peli, aniki sens mene pene, mehlel ei tieng paliwaramwen. 14K. Peli, peli, aniki omw sens mene pene. Saka, saka, toko, sorry for we. Sirei malama. Alex en Mutram, lelehki dahng kis Thailand, ni omw kilikoki 14K. Peli, peli, aniki sens mene pene, mehlel ei tieng paliwaramwen. I lelehki dahng kis Thailand, ni omw kilikoki 14K. Peli, peli, aniki sens mene pene, mehlel ei tieng paliwaramwen. Kilangande, kete join, wete pie mas pirepe, e piraka, e sopeiwe, e pilanen kawehi ere, 14K. Peli, peli, aniki omw sens mene pene. Saka, saka, toko, sorry for we. Sirei malama. Share en Mutram, lelehki dahng kis Thailand, ni omw kilikoki 14K. Peli, peli, aniki sens mene pene, mehlel ei tieng paliwaramwen. I lelehki dahng kis Thailand, ni omw kilikoki 14K. Peli, peli, aniki sens mene pene, mehlel ei tieng paliwaramwen. Kilangande, kete join, wete pie mas pirepe, e piraka, e sopeiwe, e pilanen kawehi ere, 14K. Peli, peli, aniki omw sens mene pene. Saka, saka, toko, sorry for we. Sirei malama. Peri e Mutram, lelehki dahng kis Thailand, ni omw kilikoki 14K. Peli, peli, aniki sens mene pene, mehlel ei tieng paliwaramwen. I lelehki dahng kis Thailand, ni omw kilikoki 14K. Peli, peli, aniki sens mene pene, mehlel ei tieng paliwaramwen. I lelehki dahng kis Thailand, ni omw kilikoki 14K. Peli, peli, aniki sens mene pene, mehlel ei tieng paliwaramwen. I lelehki dahng kis Thailand, ni omw kilikoki 14K. Peli, peli, aniki sens mene pene, mehlel ei tieng paliwaramwen. Sang Rahn me I tepin kilang uhk Adam, nan pwuhk Dahmarke, I tihwongihla, I men idek rehmw, ia idohng. Ansou me ke mweselsang nan pwuhk Dahmarke, I tihwongihla, I men idek rehmw, ia wasa ke mihmi ie, ma I kak iang uhk. Rahn me I tepin kilang uhk Adam, nan pwuhk Dahmarke, I tihwongihla, I men idek rehmw, ia idohng. Ansou me ke mweselsang nan pwuhk Dahmarke, I tihwongihla, I men idek rehmw, ia wasa ke mihmi ie, ma I kak iang uhk. Omw weriet me kin apwaliki, I men koasoiwei. Omw loale iet me tihwongihla, I men koasoiwei. Oh, mehla, mehla serepein, komw ndahdohng ie ia idohng. Oh, mehla, ia wasa ke mihmi ie. Omw weriet me kin apwaliki, I men koasoiwei. Omw loale iet me tihwongihla, I men koasoiwei. Oh, mehla, mehla serepein, komw ndahdohng ie ia idohng. Oh, mehla, ia wasa ke mihmi ie. Oh, mehla, ia wasa ke mihmi ie. Oh, mehla, ia wasa ke mihmi ie. Let's work together to keep Pohnpei clean and safe. Practicing the four R's, refuse, reuse, reduce, and recycle, is an effective way to keep our environment safe and sustainable. The Office of EPA is advising the public to join us and take pledge to commit 30 days of reducing the use of single-use plastics and disposable items. We must choose to refuse single-use every day and be aware that reusable alternatives are everywhere. This message has been prepared by the Office of Environmental Protection Agency and brought to you by V6H radio station. If you have any questions, please call telephone number 320-1780. Thank you. Kitail ehupene kolokol mwakelekel en sapwellimatail Pohnpei ni atail pahn doadoahngki de kaiahnehkin kitail doadoahngki lepin lokaia pwukat me iei four R's: refuse, reduce, reuse, oh recycle. Me wehwehki ke kak nda de patohwan soh ong kid seli de wia mwekid en kasamnehla pei wet. Katikala kid seli de wia mwekid en kasamnehla pei wet. Kitail en kak pil ehu doadoahngki dahme kak wia kamwahu ong kitail oh kolokol mwakelekel, de kak en onehda wiepe pwukat me pahn inenen sewesehda mwakelekel en kak poatopoat pei wet. Ohpis en EPA men kapehsehiong wehi pokon kitail en ehupene oh kaiahnehkin emenemen kitail nan inou ehu me pidada katikala doadoahngki plastik de soahng teikan me pahn kak kasamnehla pei wet erein rahn 30 de sounpwong ehu. Kitail en kak doadoahngki dipwisou kan me pahn kak sewese katikala atail doadoahngki plastik oh kesempwalki oh lirohrohki mwakelekel en sapwellimatail pei wet ong momour en rahnwet oh lakapw. Mehn kapehse wet kaunopadahsang ohpis en Pohnpei Environmental Protection Agency oh peipeiweisang V6H Radio. Ma mie sapwellimomwi iren keinemwe, komw call delepwohn nempe 320-1780. Kalahngan. Seiseilahk seli ong nan madau, nan doadoahk en doadoahk rih. I lohkin doadoahk kin lel ia pene, solahr me I en wia. Pwe soahng koaros pahn mwalahdi ong paliweremwen, iei I pahn awiawi ong imwarail nan limpoak wet. I seiseilahk seli ong nan madau, nan doadoahk en doadoahk rih. I lohkin doadoahk kin lel ia pene, solahr me I en wia. Pwe soahng koaros pahn mwalahdi ong paliweremwen, iei I pahn awiawi, I mwalahdi en paliweremwen. I pahn awiawi ong imwarail pwehn kak en sohrala, pwe limpoak wet en kak poatopoat oh lelehdi. Met pahsonen atail limpoak e keirake. Iei kapingpe atail limpoak en poatopoat oh lelidi. I pahn awiawi ong Immanuel, pwehn kak en sohrala, pwe limpoak wet en kak poatopoat oh lelidi. Met pasonen atail limpoak e keirkei. Kapingpe atail limpoak en poatopoat oh lelidi. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapikapaido ki sapwellimahr V6AH Radio lingan Pohnpei. Maing ko, minit 45 palilaud kuloak 4, de minit 15 mwohn kuloak 5 nan sapwellimahr V6AH radio station. Mwohn atail pahn ketin popohswei nan sapwellimatail program en kamweit, I konehng kitail en pil pwurehng ketin karonge mwahngihpen audepen pakair riau me patopato nan sapwellimahr V6AH radio station. Keieun pakair sang ohpis en National Election Commissioner Pohnpei. Pakair sang ni ohpis en National Election Commissioner ong koaros me iang doadoahk ong usuhs en Congress. Pakair pahn wiawiong kumwail ansou me check en apwalih usuhs kan pahn mieier. Kaunopada oh ketikihda sapwellimomwi de omwi tungoal ID me duwehte driver license, voter ID, passport, government ID oh soangen ID teikan me pahn kak kasalehda me komwi me naineki ID o. Sohte emen tohrohr pahn ketikihda de patohwanda en emen de nein emen check. Kalahngan pwehki omwi peikiong pakair wet. Signed, Henrik Stevenson, National Election Commissioner, oh sainer ni 11 en Mahs, pahr 2025. Pakair sang ohpis en Public Affairs, pakair ong wehi pokon. Kepina en wehin Pohnpei pahn patohwan sakara wehi nin duwen koasoandi en pali duwau en irelaud duwau en poahsoan en kosonned en wehi pokon en Pohnpei, lakapw Niepeng, Mahs 13, pahr 2025, pahn tepda kuloak 10. Wasahn wia lamalam en pwihn en kou kosonned en wehi pokon en Pohnpei, the State Legislature Chamber. Pwehn kak sakarkihda duwen mwekid en sapwellimatail government nan pahr en doadoahk 2024. Koaros en pil ketin mwahngih me sakarada wet pil pahn patohda nan radio oh pil tepda kuloak 10 palien menseng en lakapw Niepeng, Mahs 13, pahr 2025. Oh pakair wet sang Pohnpei State Public Affairs Office. Kalahngan en kupwuren koaros. A iei met pakair riau kan me kak oh konehng en pil pwurehng sansalehiong kupwur akan. Minit 48 palilaud kuloak 4, de minit 12 mwohn kuloak 5. Komw sehse kak nekidi ni pali me imwo wia kin iehla kisehn otuko. sang rehi, erein atahngo. Pwehki tahn pweila onope sansalehda. Pwehki tahn pweila onope. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaido ke sapwellimar V6H Radio Lingan Pohnpei. Kitail ketin kamwetkilahr leng kesempwal kaselel sang mwahnakapw Albert Kerialmo, oh peipeiwongehr kupwur akan sang sapwellimar V6H Radio Lingan Pohnpei. Kitail pahn ketin pweiekdi sang sapwellimatail program en kamweit oh ketin karonge mwahngihpen audepen pakair kesempwal, pakair en kepin saliadala me pil apwtehn leledohng nan sapwellimar V6AH radio station. Pakair kesempwal, pakair en kepin saliadala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Anthony Peter Ringland, koaros nan wehin Pohnpei oh pil maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih de patohwan me Anthony Peter Ringland patohwanangehr malipilipin Samatail Koht ieias rahnwet, Mahs 12, pahr 2025, nan imwen wenihmwen Pohnpei, kuloak 12 nin souwas. Paliwaren Anthony Peter Ringland patopato nan Kepiniak, kousapw me sihsou, wehin Madolenihmw. Peneinei patohwan koasoanedier me paliwaren Anthony Peter Ringland pahn patohwan nekinekdi lakapw Niepeng, Mahs 13, pahr 2025, kuloak 2 mwurin souwas. Wasa iei nan Kepiniak, kousapw me sihsou, wehin Madolenihmw. Pahn patohwan kapwuriamwei pakair kesempwal, pakair en kepin saliadala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Anthony Peter Ringland, koaros nan wehin Pohnpei oh pil maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih de patohwan me Anthony Peter Ringland patohwanangehr malipilipin Samatail Koht ieias rahnwet, Mahs 12, pahr 2025, nan imwen wenihmwen Pohnpei, kuloak 12 nin souwas. Paliwaren Anthony Peter Ringland patopato nan Kepiniak, kousapw me sihsou, wehin Madolenihmw. Peneinei patohwan koasoanedier me paliwaren Anthony Peter Ringland pahn patohwan nekinekdi lakapw Niepeng, Mahs 13, pahr 2025, kuloak 2 mwurin souwas. Wasa iei nan Kepiniak, kousapw me sihsou, wehin Madolenihmw. Pakair kesempwal, pakair en kepin saliadala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Anseli Peter Ringland, koaros nan wehin Pohnpei oh pil maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih de patohwan me Anseli Peter Ringland patohwanahngehr malipilipin Samatail Koht Ieias rahnwet, Mahs 12, pahr 2025, nan imwen wenihmwen Pohnpei, kuloak 12 nin souwas. Paliwaren Anseli Peter Ringland patopato nan Kepiniak, Kousapw me Sihsou, wehin Madolenihmw. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Anseli Peter Ringland pahn patohwan nekinekdi lakapw Niepeng, Mahs 13, pahr 2025, kuloak 2 mwurin souwas. Wasahn nekinekdi iei nan Kepiniak, Kousapw me Sihsou, wehin Madolenihmw. Pakair kesempwal, pakair en kepin saliadala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Anseli Peter Ringland, koaros nan wehin Pohnpei oh pil maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih de patohwan me Anseli Peter Ringland patohwanahngehr malipilipin Samatail Koht Ieias rahnwet, Mahs 12, pahr 2025, nan imwen wenihmwen Pohnpei, kuloak 12 nin souwas. Paliwaren Anseli Peter Ringland patopato nan Kepiniak, Kousapw me Sihsou, wehin Madolenihmw. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Anseli Peter Ringland pahn patohwan nekinekdi lakapw Niepeng, Mahs 13, pahr 2025, kuloak 2 mwurin souwas. Wasahn nekinekdi iei nan Kepiniak, Kousapw me Sihsou, wehin Madolenihmw. Pakair kesempwal, pakair en kepin saliadala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Anseli Peter Ringland, koaros nan wehin Pohnpei oh pil maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih de patohwan me Anseli Peter Ringland patohwanahngehr malipilipin Samatail Koht Ieias rahnwet, Mahs 12, pahr 2025, nan imwen wenihmwen Pohnpei, kuloak 12 nin souwas. Paliwaren Anseli Peter Ringland patopato nan Kepiniak, Kousapw me Sihsou, wehin Madolenihmw. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Anseli Peter Ringland pahn patohwan nekinekdi lakapw Niepeng, Mahs 13, pahr 2025, kuloak 2 mwurin souwas. Wasa iei Nahnkepiniak, Kousapw Mesiso, Wein Madolenihmw. A iei met audepen pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala me kak en sansalehiong kupwur akan ansou kiset. Minit 2 pelehlahr kuloak 6, kitail pahn ketin sapahl popouswei nan sapwellimatail prokram en kamwet. Wehwehki me kowe. Ih Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaildo kei sapwellimar V6H Radio en Pohnpei. Me kin kadkadar tungoal ngehi sang Dolonier, kousapw doaropwe Wein Ret, Pohnpei State FSM. Kitail ketin kamweitkihla ngilen soang koul kaselel sang Dahno Peniel oh Perry Robert, Ahi Rahn Mwahu ong Kompoakepahi. Maing ko, minit 24 uspilelahr kuloak 7 nan sapwellimar V6H radio station. Mwohn atail pahn ketin pepous wei, I konehng kitail en pil ketin pwurehng karonge mwahngihpen audepen pakair riau me patopato nan sapwellimar V6H radio station, kein pakair sang ohpis en Public Affairs, pakair ong wehi pokon, Kepina en wehin Pohnpei pahn patohwan sakara wehi nin duwen koasoandien pali duwau en irelaud duwau en poahsoan en kosonned en wehi pokon en Pohnpei, ni Mahs 13, lakapw Niepeng, tepda kuloak 10, wasahn wia lamalam en pwihn en kou kosonned en wehin Pohnpei, State Legislature Chamber, pwehn kak sakarkihda duwen mwekid en sapwellimatail government nan pahr en doadoahk 2024. Koaros en pil ketin mwahngih me sakarada wet pahn pil pato nan radio tepda kuloak 10 palin menseng en lakapw Niepeng, Mahs 13, pahr en 2025. Pakair wet sang Pohnpei State Public Affairs Office. Keimwseklahn pakair sang Office of the National Election Commissioner, Pohnpei. Pakair sang ni ohpis en National Election Commissioner ong koaros me iang doadoahk ong usuhs en Congress. Pakair pahn wiawihong kumwail ansou me check en apwalih usuhs kan pahn wiawidahr de mieier, oh kaunopada oh ketikihdo sapwellimomwi ID me duwehte driver license, voter ID, passport, government ID, oh soangen ID teikan me pahn kak kasalehda kamehlele me komwi me naineki ID o. Sohte emen pahn kak en pwekada nein emen tohrohr nah check. Kalahngan pwehki omwi peikiong pakair wet. Sign, Heinrich Stevenson, National Election Commissioner, oh e sign ni 11 en Mahs, pahr 2025. Kitail kanengamah pwe mwahwi pwopwand. Kalahngan, a iei met pakair riau me kak oh konehng en pil pwurehng sansalehiong kupwur akan. Minit 27 uspilelahr kuloak 7, kitail pahn ketin sapahlih pepous wei nan sapwellimatail prokram en kamweit. Iet kompoakepahtail pwihn en Koul Islanders, ketipin kin kihrla samwsamwehr. Iei Kilang, kilang. I kin sehsang uhk seli ni pwongarang. Ma I sehse pahn tuhwong uhk, I kin sehsang uhk seli ni pwongarang. Ma I sehse pahn tuhwong uhk, oh ia wasa ke mie, oh ia wasa ke mie, me I solahr kilang uhk. Oh ia wasa ke mie, oh ia wasa ke mie, me I solahr kilang uhk. Ia pahn kolokol loalopwoat, sohpei kasa. Ien koasoamwo waramwen ong limpoak wet, pwe ken kak iang ie peh, kitail kipene. Kitail pahn kolokol loalopwoat, sohpei kasa. Iete pwe ie, I kaunopada. Ien koasoamwo waramwen ong limpoak wet, pwe ken kak iang ie peh, kitail kipene. Kitail pahn kolokol loalopwoat, sohpei kasa. Se kalapwukala sang at me luhweiki. Wereila, at solahr kilang pwukapwuk en Pohnpei semwe. Ahpwtehn nan at kadau. Wereila, at solahr kin rong kepitien weremwe. Kaloalet mehlel, Right, 72 on the streets. Let's go. Ih ko me wia doaropahn werei. Mwein ko pahn kak kapehlmehda, ken kesehla paliwar iet, ahni e uhdahn apwal, ien kesehla paliwar mwail. Songosong kat kin lelohng ie, pwaliet kin lohdiong, pwehki paliwar mwail me kadikadirehlahng. Wehwehki kelehpw ni mour, sohte William Ray. Iei kin dohsang paliwar mwail, mohngiong kin luwetiki, eri atail sohte kin tukasai limpoak iwe. Ei kapwarapwara tikitik la, sohte William Ray. Wehwehki kelehpw ni mour. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin Maing ko, kitail ketin kemweitkihla ngehn kesempwal kaselel sang pwihn en koul Islanders. Sohte William Ray, ndahte me I kin dohsang paliwar mwail. Oh peipeiwongehr kupwur akan sang sapwellimar V6AH Radio en Pohnpei me kin kadkadare tungoal ngehi sang Dolonier, kousapw doaropwe Pwenet, Pohnpei State FSM. Maing ko, minit 11 pelehlahr kuloak 8. Face to face, wasa kaselel wehwehki me worry et, kalapwungki oh kohwahki. Nan mwetuwel wahn rohs lingan. Ong koaros. Atail koasoi. Nan mwetuwelo me mihmi loale, mohngiong e mihmi ie, lijap salong, oh paliwasa. Kalapwung nan dohwei. I men wehwehki dahme kahrehda weremwen I kin kilang pwong koaros nan ei ouraman, nan ei pepe. Komeleio, weri atail pidi nan mour et, oh pohn sampah wet. Mendahte ei sehse domwen. Pwong koaros. Atail koasoi. Pwon pepene, pwalehdi nan mwetuwelo me mihmi loale, mohngiong e mihmi ie, lijap salong, oh paliwasa. Kalapwung nan dohwei. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaiduke Sapwellimahr V6AH Radio Lingen Pohnpei, me kin kadkadare tungoal ngehi Kaloli Kempoake sang Dolonier Kousapw Doaropwe Pweined, Pohnpei State FSM. Ih me kitail ketin kamweidkilahr ngilen kisehn koul kaselel sang 864, kitail en katengetengedi nan limpoak wet pwe mour me mwotomwot, kawehte kelehpw nan ei mour et sang pwihn en koul PLA Boys, samwasamwoher. Kapwung seni, ekei adang ngawen, limeng ngawen. Ihmwo, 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 kowehte kelehpw nan ei madamadau, kowehte kelehpw nan ei mouret. Peipeiwenger kupwur akan sang sapwellimar V6H Radio Lingan Pohnpei. Maing ko, minit 42 pelehlahr kuloak 8 de minit 18 mwohn kuloak 9. Maing ko, I men patohwan koapworopworki me kupwur akan pil ketin keremwel iderenkilahr sapwellimatail prokram en kamwehdi soutuk wet. Kitail ketin kamwehdikilahr ngehi sang koul kaselel. Oh I men pil koapworopworki me kupwur akan pil pwungki koul pwoatet, e ketihtihki me soutuk wet met mwahu. Ieti anahne kapehdi, ia soupweriong ma mehlel soutuk wet met mwahu. Soangsoamwahr. palaida, lel palin pwerewe. Keriau, kesiluh, teketeke, dikewe, oh lairong, alehda komw sapwung alaida, lel palin pwerewe. Rong ih me I pahn kaweid, kowe alasang ie. Maing ko, kuloak en Sapwellimar V6H radio station, minit 19, pelehlahr kuloak 9. Kalahngan en kupwuren koaros, ma I kitail ketin kamwetkilahr, nan sounkoul kaselel I men pikila pwehn pil purpose wet nan sapwellimatail program en kamweit en soutik wet. A pil ie pwoat koul me I patohwan koapworopworki me pahn pil kaidehk kupwur akan. Oaralap kin ketikihdi sang met kohla, I pahn kaluhsei parki, pwe ke dehr pahn mehmehda ken supwesupweiehla, ngehi sopwsopwouko samwasamwehr. Ma kitail ketin kamwetkilahr. Ngilen kesempwal kaselel sang mwahnakapw Ngilamwahu Ponsi Robi, sang met kohla I pahn kaluhsei parki. Minit 31 pwilelahr kuloak 9 nan sapwellimar C68 radio station. Sapwellimatail ansou pil mwotomwotalahr. Minit 30 luhluwehdi nan sapwellimatail program en soutik wet. Riau pwehn pil purpose wet nan sapwellimatail program en kamweit. A iet koul me oaralap ketikihdi, Palau wasa mengei kis nan mohngiong. Pwe ken kak pedolong oh inspection. Soangsoangohr. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaiada sapwellimar V6H Radio en Pohnpei. Maing ko, minit 49 pelehlahr kuloak 9 de minit 11 mwohn kuloak 10 nan sapwellimar V6H Radio Station. Sapwellimatail ansou pil inenen mwotomwotolahr. Kumwail pwoat luluwehdi nan sapwellimatail prokram en kamweit en soutik wet. Oh iei kamweit pwoatet me pahn kairala sapwellimatail prokram en kamweit en soutik wet nan sapwellimar V6H Radio en Pohnpei, AM 1449 kilohertz. Koul mwahr peketihtihki, oh tier kowe, samwasamwair. Kalahngan en kupwuren koaros, oh tier kowe, ei mwohn limpoak, iei me kairalahr sapwellimatail prokram en kamweit en soutik wet, maing ko. Eri mwohn kommoaldi en sapwellimar V6H Radio AM 1449 kilohertz pwongpwong wet, a kumwail ketin kupwur kalahngan oh kupwure pwe I en kak tungoal en kihda ansou mwahu kiset oh wiliandi board members kan en Pohnpei Public Broadcasting Corporation, Commissioner en V6H Radio, Mister Peterson Sam, sapwellimada tungoal management team, staff, oh kiht tohndoadoahk kan en V6H Radio, oh patohwan wia sakaradahn kaping kalahngan. Maing ko, at kaping kalahngan mweiedek pahn kupwuren Samatail Koht ieias, pwehki sapwellimar kupwur soulap, kupwur sapweken ko, kupwur limpoak, kalahngan, malipilip ketikihong kitail sapwellimar esingek en mour oh pil Kolokol ong kitail sapwellimara singek en mour, kitail pil kak ketin kaimwisekala pil ehu rahn en broadcast. Ahi tungoal sakaradahn kaping kalahngan tohrohr pahn kupwuren koaros. Pwehki sapwellimamwail ansou, sapwellimamwail kupwuren utuht, sapwellimamwail kaweid kan me kin sansalohng kiht. Oh I pil men patohwan weliandi kiht koaros oh pil patohwan luke kupwur koaros, kumwail ketin kupwur kalahngan oh pil ketin sapahl sapwellimara V6AH radio lakapw sang kuloak 6 nimenseng patohla ong nan prokram akan me pahn pil kin kaunopada ong kupwur akan. Maing ko, wasa kan me kin sohte itar sapahl irair pwehki tipw de pil kin omw doh nan aht tungoal pwukan pahda kupwur akan. Re ketin kupwur kalahngan oh kaitarala pwe piraki me se pwapwa. Kalahngan en kupwuren koaros, lao lel ehu ansou mwuhr, kaselehlie. Met iei elengen Pohnpei, V6AH Radio, ansou kiset ritidihsangehr wehi pokon Delonier Net, Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH Radio me wia sapwellimen government en wehin Pohnpei, me patohwan apwal kaweid en Pohnpei Public Broadcasting Corporation, me kin kadar eh tungoal ngihl nan kilohertz 1449 oh kin kehlailki watt 10. This is the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, now closing its transmission from Delonier Net, Pohnpei State, in the Federated States of Micronesia. V6AH Radio is owned by Pohnpei State Government and operated by Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts. Seri, Tamil. Usikidahki ei kilango, ke ieiang emen pohn werestosa. Ke pil tikengki ni eh atail pahn mwomweit, awiawi uhk ma ke sohte pwurodo. I wie lingeringer ngitang I kilang, I kilang uhk adaun pwurasang uhk ale. Sewesehki ni eriau kodien, pwe I en kamanoke sang ie kowe. I lusikidahki ei kilango, ke ieiang emen pohn werestosa. Ke pil tikengki ni eh atail pahn mwomweit, awiawi uhk ma ke sohte pwurodo. I wie lingeringer ngitang I kilang, I kilang uhk adaun pwurasang uhk ale. Sewesehki ni eriau kodien, pwe I en kamanoke sang ie kowe. Wahoo, wahi, solahr kak kesingengkihda. Wahoo, wahi, tiwekila sarawi. Wahoo, wahi, solahr kak kesingengkihda. Wahoo, wahi, tiwekila sarawi. Omw limpoak ong lapen, limpoak en kaiapahieu. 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 Pwurupwuralahng imwei oh wie sengiseng, werei examineki ei mi nan imweteng. I sohte kamehlele me I pil diarada, kowete wiong omw mehn aio. Siresireng kau me I direke kilang, dene me kumwa sohte kilang ie. Pwurupwuralahng imwei oh wie sengiseng, werei examineki ei mi nan imweteng. I sohte kamehlele me I pil diarada, kowete wiong omw mehn aio. Siresireng kau me I direke kilang, dene me kumwa sohte kilang ie. Kilang ie. Wahi, I solahr kak kesingengkihda. Wahoo, wahi, I tiwekila sarawi. Wahoo, wahi, I solahr kak kesingengkihda. Wahoo, wahi, I tiwekila sarawi. Omw limpoak ong lapen, limpoak en kaiapahieu. Omw limpoak ong lapen, limpoak en kaiapahieu. Omw limpoak ong lapen, limpoak en kaiapahieu. Omw tohn eriada, tohn en fefedaia. Kilang se. kohsang ie. Kin sengiseng ni pwong oh rahn, pwehki omw dohsang ie. Lepwopwoud en asufengen, er nan ie, wengan sekalemen. Doreadon ei pwemen, aio neiei mihmi feiweireke. I wewehla ni fansou, rarokado usun pworohse. Atiwetohng me kiramwe, a faseng akan emen me liki wai. Ia kaiseseng leren lepwon, kakihda omw duwau sang ie. Ia pwalseseng leren lepwon, kakihda nohn sesuen nohno reh. I pweleme, ia riaffou, ia susu akan ei lang, ei riaffou. I pahn mehla, I tiwohla, I titikihla, a Wasa koaros. I kilaloikihda ni mehlel, wen omw lingan. Kadehde limpoak oh mehlel. Ahi ahpw sehse dahme sapwung. Omwi limpoak e dohsang ie. Omwi limpoak. me mihmi palien kemilahia. Pwe I solahr kilang, kilang me semwen rong ilehwe. Kido, kido limwahn, kolipehie. Pwe I en kak iang sasairung oh wie perepere. Oh peinakapenen me mihmi palien kemilahia. Pwe I solahr kilang, kilang me semwen rong ilehwe. Kido, kido limwahn, kolipehie. Pwe I en kak iang sasairung oh wie perepere. Ahn kilang ko, kilang nan mehsie, pwe I en kawehwe me sohte sansal. Sen mas loali et pwe tihola. Sang mihmi. Oh, Pahn kapwungih seli, ekei aden PLA. Ong kumwail koaros me ketin rongorong seli Meilus. Lutu. Pahn kapas, kapas, Marlek, Marley. Ngehi kosihsihre I pwung ngang chocolate ngehi e vanilla. Dipemwen dihpet e dipen Muja, e sapwisi karapwe mi kulusol. Dipemwen dihpet e dipen Marley, e sapwisi karapwe mi adangal. Dipemwen dihpet e dipen Meilus, e sapwisi karapwe mi kusua. Dipemwen dihpet e dipen mi menisin, oh sapwisi karapwe rose kanna. Ke kanen toke kan kamperini, iri sumwinang iri ngehi inisi iei. Ngehi kosihsihre I pwung ngang chocolate ngehi e vanilla. Wadam, wadam, yo, ke kanen toke kan kamperini, iri sumwinang iri ngehi inisi iei. Ngehi kosihsihre I pwung ngang chocolate ngehi kak vanilla. Vanilla, vanilla. Come on, PLA boys. Chocolate. Dorong pwupwuradi. Dorong sopwuradi. Iwe, iwe, soangen koaden PLA Boys. Amwis, amwis. Chocolate, chocolate. Vanilla, vanilla. Sohte Sehse.